Yes, mwanchumurigereria ndonsi ase mokebwaterete chise chiga chia abana mogoroba kera ndoche ng'a rituko ria chikire gukanyeka chinse chiga chia abana mogoroba andonsi asore karibu naende ase morobori oyo iga oito kegima morobori ito obotambe okera rituko chakera chinsa isato goika chinsa isano chia bono mogoroba ekera rerere weekend yachakire iga na esabato yachakire abanto abange especially aba Seventh Day Adventist bachakire kwiyarigania erinde erio gochaka esabato abwo rituko ria ankio andonsi ase okebwaterete nigo nakwariganiri kiandegi 10 na omoyoyomo erinde erio tobamo naye chinse chiga goika kera torakore chinse isano ase okomobaka Nyasaye ase amatera boigo na ase ring'ana biamono ase bari mwensi mwarenga mono intwe rituko ria yesterday ekaba eshow engiya kabisa eshow yarenge eyo kobeka omoyo kegima baria mwensi mwerwete mukareta contribution chino yesterday. It was really an amazing show. Onye kwamiseti igoro kaka gakinche timanyiti ekinda agotebie onye kwamiseti eshow ya igoro timbwati ng'ana ndagotebie lakini korende go back to YouTube nabo okonyora ecopy erinde erio oyerore enchera yarenge eshow ya chinguru naende eshow yatobegete omoyo kegima korwa ase testimonies twabwati yesterday and that was really amazing. Ntonkiri kijabuna ekero kwigoka omoyo gokwana ring'ana igo gokonyeka. So karibu naende erinde erio tochake esabato buna twaichakire iga amonene mwensi totere na komobaka Nyasaye erinde erio bari more Seventh Day Adventist mwariganie esabato rituko ria ankio chitageka ndoche ng'a chiabutukire jideke 13 ase chinsa isato chiabona mogoroba chidarike 23 omotinyi 10 omwaka oyo iga okorokwa o 2020 ekera ndoche omwaka oyo otwara amang'ana amange lakini rende ase onsi tokomobaka Nyasaye ndonsi aja gwaitere bibilia gegontebia eng'a mobake Nyasaye chingaki chionsi. Thank God in every situation mobake Nyasaye ekiagera nero omanyete ayio agokobera omanyete omonto okorokwa Job ekera nonya morwire amochirete gatebeti Nyasaye mbuyamo na sonsi kinda akwe igonda akwa asore na kora wene igonda wene gwetera asore ekero gosoma egetabu kia Ayubu ekegima Ayubu gare ng'omosombo Nyasaye lakini rende ekera amatemo amanyora akabang'a otwarire emechando emenge abana baye bonsi abange bagasira chiombe chituko chiaye chionsi akwata chinyinge bira goteba ng'a Ayubu was the richest man in that locality ya Sincelia lakini rende asenge encho bire chamotemete Nyasaye akamwaribaga mokae kera gomotenga rama Nyasaye okwererani amatebi yaya tekonyarekana inche kinda akwe tigankwa setata nekinda wene tigangwena setata emogorobe ya yabona timanyeti aye ng'ana kyobwate gochia Nyasaye okonyarire wiki ngima
okurwanirire tonyoreti accident tuyeti ande tonyoreti muchandonde gure buya Nyasaye okurwanirire tiga ngotebi mbare bari chinyagitari bono iga omonto akagerete ng'a ngoikarere ere Esabato haichake rero Friday onyora ng'a ase enchera eyemo gose na eyende emechando ya moso lakini aye gure buya obwata ebibo bio bionsi bia omobere tindochiekera gotange komobaka Nyasaye chinse chiga chia abono mogoroba saba Nyasaye kero bwate emechando saba Nyasaye kero bwate omogoko erinde nerekana koinyore ase chingaki chiao chionsi kero bwate obokong'u saba Nyasaye munishi atareta tenga ni munishi amakiande mkumbuke Mungu wakati wa shida ukiwa na raha atakukumbuka. Mkumbuke Mungu wakati una raha ukiwa na shida bila shaka atakukumbuka. Abantu abange twanje tugosaba kere mechandire kero kwanyora omochando rero nari gotukama gwasorora Nyasaye lakini ekero ore buya obwate ebesa obwate afya engiya tori koinyora komobaka Nyasaye manyete naboreti omonto iga ng'ogosaba ninki ogosaba tarasima oge gochigora abanto baigwa nonya pare ekero ogotarana bogote Nyasaye mbuya mono riria ore pigipigi igoro entere korochi gwekinga kana echageti mega gwate Nyasaye mbuya mono ndinde ase epara noku nogosaba igo ng'ogosaba tarasima ng'a ogende ekanisa otugame okure osabe no tarasima ng'a ogende bwesiekerere osabe gochia igoro ogosaba you pray all the time ogosaba nabo ogosaba na mbono munande iga kakasungura I'll pray nabo ngosaba igo bono mkumbuke Mungu wakati wowote pray without ceasing that's what the Bible tells me pray without ceasing eri Nyasaye akurwanirire Esabato eye igati maiti ase kwebangire korwa bari more aba Seventh Day Adventist mwebangire kugenda ekanisa ritukuria ankio timanyeti ayanga yoke bwatirite ku ruchinse chiga cyabona mugoroba bari mutubate ku ruchinse cy'isiko kakasungura nche gonde Kenya ige county kurukunga Kisii nongo koretera umurobori yiga eyamase ya mukurwa ekero tokobwatirana erinde ile torenge ishwe yabera success inchuga give us your testimony inchuga turandirie inchuga tuterie chinse chiga cyabona mugoroba tuseseniwe yes we are here to be blessed anya kubwate nchire tafadhali just come here preach for us anya kubwate gotero kuya come and sing for us if you have a nice testimony by the way just come here and encourage us nabera abeto manyete kaka tubwate byewa mbali mbali nabera tokenje timaite gosaba lakini nimanyete gotera nabera toketimanyete gotera lakini nimanyete koranda so igonga onye kumanyete you can encourage us taras morandi lakini nabo gocho to a word of encouragement you be like a motivational speaker otokwanere to encourage tonight maite kero muntu itere mechando lakini rende nabakonyora ng'omochando gwaiteire onde naro yoeteiro yokwanega egetoke ng'okonyekire igo naye kwara mokonyira ase enchera yamo gose ase eyende maite for example egento ngero tokoroka ng'a suicide abantu mbare atagete gwaita bakakabeka engori akebeke ebigotire lakini rende Nyasaye akamokonya such testimonies are good nabo gocho tutabi naki yaya how did you overcome suicide oranyora omonto nare bono orengerereti my friend obogumobo nabakonyora omonto chinse chikakaka nane nabandigerereti kabisa hari gosembolera abegete esimi yandigerereti namabera yani wetire mechando bakagakumetinga bono the only solution no gwita no obogoma no bwanso in fact obokuma bwobori no bwechibando bwwansega kone ero ngori okoye bumba my friend obokuma no bwanso monto nare bono igo orengerereti ng'ekure ase engencho asenchire yamo gose ase eyende oitire mechando paka osinyora ng'agotebi ogochigotebia abasani bagotugutana ogochigotebia abaibori bagotugutana ogochigotebia abairondi tejoko gotegerera bono kwanyora ng'egento iko giatigaire kaka no goita no omonto nare bono igo ndigerereti chinse chiga kero kende gwatemete enyuome gasinya bono gobwate mechando you are stressed kumetinga bono do I die ng'aki bono ngokora no there is always a second chance ose gwatemete relationship egasinya abantu bagakogengera egasinya bono you are stressed ogochigotema gochia kwanyora ng'a muri koigwana okoranga gose family maybe inerebo gose nigesego keno gekarebo ochigotema gochia onyora biangire ochigotema kamura kande biangire there is always a second chance relax ochigotema ko biasara binde ga bigasinya
wachigotema mpesa igakwa, wachigotema gose koni chianga chigasinya, wachigotema koni gose na chimeno chikanga. Bono nonye ebesa eyerente tobwati gokumeti ng'a bono ng'aki ngokora gonkoiba. No, it's always a second chance. Tiga gweita otisa otanga tiga gwechanya bwite mambi tokomanya buna bogokia, you know. Emechando eye iga neye ekeregeke Ayubu ekeraetirete emechando finally Nyasaye gachita akamwireneria moteri narotereta goteba ng'a miaka yako iliyoliwa na nzige Mungu atarejesha. Ile miaka yako ilikuwa wasted Mungu atarejesha yote. Atereta goterukuya. Mada moipaja, I don't know, Christian Shuzo. Atanga miaka yako iliyoliwa na nzige Mungu atarejesha. Maitera bojukuliria abasandi bagwa kinete na barabu anyora abandi banywomire ayebono tubwati kende. Kwachire kwa temo bugumwa gachino wanyine saiga yangire. No, that's life my friend. Bugumambro, don't give up. Ine nyaruka muri abanyaruka mwa kinete na barabu bonsi bachire banyora abana bayikirikira asisatu ayinore tayareka nukumetinga ngaki ekoba. No, bugumambro. This life my friend. The way chaya wite mambi to kumanya buna bugokia. Tomorrow is a day. Bantu bande tu waroja kumanya gosento ikestoraiga. It's by the grace of God, by the way. No anaya sole bona iga to kumanya inchira mwa chajire kenyoro my friend to kumanya goseno ikese kwaringe. You don't know. But you kuligera where you've come from, you really thank God. Na so musacha kweta gutigira abana bono Gastubwati o chandegete mechando abana batagete school fees batagete ndagera. No, don't worry. Nyasaye gakera kweta somo salaba alisema yote yameisha. So what you need to do kanya sai libaga akugambire. Ka Yesu libaga atare happy Sabbath. Ka Yesu libaga gutarire chise chike cyabona mugoroba. Maete nabera toka asore bono hamaru akugambire. Ebe so konyora omusara yonsi yakwera maru. No. Tiganya sago sibuli kurwa samangana ngabunayo. Nato muntu nara konyora omusara ukorire pa yonsi. Kucho tabuka kwanya tu ati nonya nishire. Naomba kwamba Mungu akufungue from those yokes of the devil. Nonya mbono ko ndigeli bigete macho ine otindete senge ntari kukwanja. No. Umefungwa na minyororo fulani. Usibire neki nyororo wachire gotema. Uchiko tema nge weekend ye kaka ya hatiga nge publicity ngenda gose. No. Still this time. Chika kinchiro. Nonyene gesa kugeno kiarenge buna kiare. Ogota iki sokro, neki sokro neki anti. Ka Yesu libaga gutaldre chinse chikyabona mugoroba. Aka no murandinde naboko muke kwabako igoro to kokora deliverance tonight, so that nyasago sibole you be free. Generical umbilical cord. Say no go say mwa mwensi say no nabo mwa kabeire igo mechie ino nabeire igo ka Yesu libaga agutarire. Ka Yesu libaga agutarire. Emechando na yekere. Don't give up. Matana bokora mambi. Ngo discuss na renge gento kete group butuko. Abantu bakatwara ubwoba. Ya. No. Nyasaye nabo atomurori ukromo. Tima itiko say discussion ngo chakajera ta one time gato je kwanire. Abantu bakadevelop ubwoba bonene. Lakini ya. No. Nyasaye uri gorona nabo atemiro berio yakiro omonto. Igo bono tago kwa moyo. Tago teba ngabono kaka atebe tega ngabona ya. No. Just press on. Nseye niba to muchakano na niba to moelio. Maete kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Safari na mwanzo na ina kikomo. Yogo noto basa gukumigo take a risk. No. Just move ahead. Sana ba gukurwanira. Tumanye tia soke bwaterete kakanta getemba link. Erinde elio tuchake Esabato nonye nara abarandiri narira mang'ana atebango okagana yo kuyaria onyoro ndinero kali kuyatakuna kurwa ono rende na bensiri.
Uhuru Kenyatta agosekanga Ndongera nanyora gutura ndi mtandao. Tumepata pesa kidogo, naanza kucheka kama mdosi. Kenyans, really you are amazing people. Manyete enseye kero omonto nabwate ekegwango kiaye nonya na Uhuru Kenyatta bono buna ariga nabwate emechando yaye at his level. Nonya Ruto bono nonya abantu bakagete ng'era abwate chibesa nabwate emechando yaye at his level, gari stressed ing'ana kia kobe president. Igo nere ine emechando at his own level. Igo bono emechando eyo obwate aye gosumbuete tari ng'ana aye bweka ka Yesu riba gagotarire ragere endagera enyinge kanywera ngori itobo kuma bwobori titikana amang'ana amange. Onye bwete bori nse nocho oche kumeriro rio kaka nche ngoratebia abanto ng'a bakwete mbayerere bakwete mbayererete kero gosoma egetabu kia Mariko 15:2, Mark chapter 10 verse 7. Tanga Yesu akabarigereria akabatebiga ase mwanya banto nabo amang'ana akororekana ng'a takunyareka, lakini ekero ore na Nyasaye ebinto byonsi they are possible. You know, a situation nero kurigere kwarora ng'ete konyarekana pi in life, whatever means you've tried, it's impossible. But rende oso gwakorete skuru ore siko ngwana konyora emeremo gwa rigiri chigasi cho visit 10 years 15 years, you want to give up? No, ririwo ikiro mweso na rinya sago trimboka. With God all things are possible. Ebintu ebi bitaranyarikana ase eng'encho otara Yesu riba gagotarire toratata ribaga akogambere nekio twararete emechando emenge wanche togotebia abasani mono kobwa gotebia Nyasaye, wanche togominyokera nyoko na isu kobwa koratebia Nyasaye ritang'ani monye wetera kini chinse chiche bono mogoro ando onye toratoreka saba Yesu agotarire bono mogoro, the blood of Jesus to reign in your life. Iko bono tiga Nyasaye agokonya ekero ore na Yesu everything is possible. Philippians chapter 1 verse 6, the Bible says, being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Onya kwaburirwe gasi Nyasaye okoirete skuru gakoro gakane school fees ekarase no mware kabataka mutari gwa afford na no mugati no ane chaye mware kunywa turungi amache is the same God who will work for your destiny. Hallelujah. Nyasaye okoirete Saudi Arabia gosempa khareni abuo waiguru akare koko cyane is the same God who will defend you, because namanyete kiwa chite kuri kayi soli bagatare etogetere mechanda asengi jotari konyora Nyasaye. Abana baita bange bagosira because muri kwa Nyasaye ribaga ekaroro mucyoyo waiguru ni maete nabakonyora ibireche binge biro chingiti abantu bari ta devilish tebi Nyasaye kera na chita igento kianderete da nenjara no botaka ajibondorera mabera nkore emirimo ngirane Kenya, and God will protect you. The Bible says he who began a good work in your life must finish it. Nyasaye na aroche ngase ino nabataka mwarenge okagenda gose Saudi Arabia abo ukikurigirie family nakirinde gwikiroro kwanyorenge emechando gerororo ugo guchandu mutuko no mugaso wekenga na guchiande wate Nyasaye monene na chitaiga ndorera mabebe nkonye nonyene kanisa tindi guchindorera mabera nkonye ekera ngo sabu abantu abaiga abanyabibe abantu ababarogi abantu abanyamesira babwate chingiti nebintu ebi Nyasaye ndorera mabera na ndonkonye, protect me with your blood and I will surely do it. Bible tells me Nyasaye tana gutiga abana bae kaga tiganda barandia manyete moja mwangu wigaye weekend. I want to preach tonight. I want to preach to you people. Kitabu ya Zaburi 37 verse 23.
The Bible says the Lord makes firm the steps of the one who delights in him. Igwa Nyasaye gako ngichinjira cy'omuntu uria ugutahara asari. Igo bono andonsi asore waiguru wabwekera bako kuminyoki n'echingiti tere nabo kongwase Nyasaye, and God will fight for you. The Lord makes firm. The Lord makes firm the steps of the one who delights in him. Though he may stumble, but he will not fall, for the Lord upholds him with his hand. Hallelujah. I want to preach tonight. Yani, Nyasaye ni gakubwata oyo oroyo yokoboko naboko nyegeriwa but to wakanse. Na bakubekera amagoko bakubikira oborogira kini Nyasaye uri iguru ikakurwanirire. Manyete kaka ebinyore bitomenyete bigwata mangana mange kwanyora ng'echira nira ali ere baigwerete ndamwamu gusese ine mwasomete bana baemba someti bono bara makombe bona baigwerete ndamwamu uchire gutinde kamari oko se ino gose monyora makuba mwangire siginya Nyasaye alindete. Nyasaye gakugutambukia ocho tindeka ocha botukotindeka mambi kwali tambuka ndiko gwakorera kende when you are covered by the blood of Jesus. That is God himself. Oinya sawa monyene. That is God himself. Hallelujah. Ke kaka manyete obogi moboiga otatamereti Yesu agokonye. Luka 11:32. Do not be afraid, little flock. Aye ngondi enke takuoboa ayomete na kangondi tikutwara ubwoba omete na kangondi akamandu ka Nyasaye kamandu ka Yesu na eromorisia agotebanga do not be afraid you little flock licho like litabwati chinguru mate ntunege tongwekera ukaka ntubwati nguru for your father has been pleased to give you the kingdom. Luka 11:32. Tumanyete asoke bwaterete chinsechiga. Be courageous, be strong, do not be afraid, nor terrified because of them. Igwa tianza omege gusi. Yaro ikanya so omege gusi. Deuteronomy ononge tabu ge gusi okwiranira kwa machiko. I think so. Okwiranira kwa machiko. Okwiranira kwa machiko. I'll read this verse. Let me read this verse. Okwiranira kwa machiko irengeye. Ebu kunera ante getemba somere especially abana bali mu minto muri Saudi Arabia. Kunera ante getemba somere kurukunga okwiranira kwa machiko 31. Osome isano nemo. Listen to what it says. Igwa bonegoteba. Motene nabokongu mobe abaremu timo baisa kubairuka guseko boboa. Igwa waiguru yo gusumbua to baisa kumuiruka guseko muoboa. Eyi Biblia yateba kaka waititu yo to baisa kumuoboa. Ene Biblia okwerana kwa machiko 31:6. Yani motene nabokongu mobe abaremu timo baisa kubairuka guseko boboa. Praise the Lord. Do not fear them. When you are covered by the blood of Jesus, do not fear them. Muna bantaba kesana bosiwa Nyasaye. Ako baoncho, ako bocho gani aba kolie mere mukuri kweli. There is one of our fans who had a testimony abona ba maki usitingu ibire chibese. I think that was Elizabeth. Atebanga bakamwaki usungu ibire chibese lakini akagenda ikerwe mage tubaga Nyasaye bono monene chinse chigana lintage tenkoro liko gutirimbuka kole moyo. Ande Nyasaye agatirimbuka chibese chiri bakachinyore siba chitukutete bakamatenga no mwana umbya. Ekiagera omonene Nyasaye ino nagenda mona inwe takubatiga mubugwe gose takubatukuta. That is Deuteronomy chapter number 31 verse number 6. It's the Bible.
igo bono gotogochaka esabato mwegere Nyasaye rinde agokonye gasi ende yonsi ogokora ebe na egasi ya office riri goikera in the morning kaka buna nchekera naikera office the first thing in the morning I cover that office with the blood of Jesus ambro ko gosaba ote Nyasaye sisi ni office ye iga abanyandamu amu n'abanyeberekera bagocha Nyasaye obakune kuruka gitaruguru okuba bekera obuoba batega Nyasaye nimanyete office ya yase nda machara na arata atanta kiritia maya ogokwana rioka otega Nyasaye amakindi narandorerete na mwamu ko bagocha omonene korora na korire Nyasaye bonene bakune kurwa buge itaruguru rinde rio banchering'anaria ngotebi Nyasaye obomaene mutenga tata obisi buna na ikaransira amakomo naratatageti mbera akundibia gasokera rituko batemere kontogora lakini Nyasaye kubagocha rero bakonye barera mabira obaka maiso batuntu na manyinga o rinde ribarobane nabwa mbale ngatogosaba lakini do we really pray gosabore obisi para sogotara kanisa do you really pray neba turi ku kanisa do you really pray do you read the word of God asenge twebire bono nakeme chando igotubwira bwangu asenge twebire Nyasaye yo tutongete tumemsahau manye timbalenga baramona inje comment cyakira kinyinge sana ngo kisomande ngo kisomande no we live by faith not by sight tomanye ta so kwegera ndali asokorora omenyero korora asenseye ikukuwa lakini omenyero kwegena ikugutwara chinguru Bwana asifiwe. Tiamba somere getabu ikasa mangana inakuwa na yokorukunga abaibirani 12 amo bantu mbale batakuigwerete biye gasi yo bwate hayi bantu mbale baigwete ndamwe mu na kwa nyoma bono baigwete na bateka wachuka kure gari yani baroche mechando otisaga tanga nabasabira maya akyaba bisabane tibwati obo benainwe tigomana naba abantu mbale togusabira ababisama be ingi moko mbunia ababisabane ingi moko mbunia tange gari nagorite Yesu ongeire eyanga nagorege tenge Yesu ongeire ebikoroto nagora Yesu ongeire kimokombuni kamuranje kimokombuni egasi nanyora Yesu ongeire kimokombuni ababisabane kimokombuni ambaso amerika tabukira maite nabora nyoro ndigerete iga nayo chandete kenyoro timaite kose mwashare video yiga by the way nabera konyo monto babere batatu share this video please share onye ko Facebook please share onye ko YouTube please widely share maite nabera toko ndigerete nayo chandete kenyoro akanya bitina kabe maite ando mare binya bitina era atarachega itukeri ndikwara omonto nara atarumana tuko ndikwara yani era nakanya liumana kanya bitina ina ere gasi yaye atarage abantu takwigubia ntwa kwanirete kora chinsali mache era ataraturubani amache igo yani taruje ngo siri tukuri yarira omonto naro anje tukuburukani hano ndigereretia kwaburukani kenyoro gwa seli abakungu babande kwabunire biashara byabande chinyoma cyabande kwabunire ora sabanya saa kwabira rero gato ruga sabanya saa kwabira utarakenyori nabora pakokobara obaretenga nyoma ya nyarbenje nabunete nyoma ya nyarbenje nabunete nyoma ya nyarbenje nabunete ane nora obarete buya ke urambago nya saa korera mabira ochenchie ende nya saa gokonya haleluya abaiberani nayibona kitabu kiriya chiete kaka ngakibona ukora mwana makongo abaiberani Hebrews ambazo amera abaiberani amo mpaka 3 Hebrews 12:1 to Hebrews 12:1 to 3 tagetamata garabia ekina kingo soma kio moiso ina era soma yo moiso ina baleta igase screen to kwa ane monte garabia
abanyandamwamu n'abanyebero listen. Tegerera. Barimo cyandita abantu bandese bamenyete. Listen to this. Ngosomeke kusi. Asayo. Ekiagera ntutore n'abarori abange buna igo. Batwetane ne buna rire. Tutugute ale kere gurube. Iwa. Asayo. Ekiagera ntutore n'abarori abange buna igo. Batwetana ine buna rire. Tutugute kere gurube. Nebibe biria bitobwatete. Tugute ndamwamu. Tuguta libero. Tugutubu ochi. Esa kwabiri. Bibiria te. Tugute bitina. Nato mondo nale bwanjete bitina. Ayega asia one bitina. Bitina. Oko. Bitina. Iploti asomenyete mwanja ini nonde. Bitina bioka. Abantu bawuji kokoreke kero mondo sono mono asiki orakanya bitina agasomba mangana. Ogosombe bingana. Ona ayo Kenya baetani ogwetani kero mondo okubatani mutu. Rika kazungura kwana kwa Rusia kwa lirira nyarebe. Lirira nyarebe kwana kwa Rusia kwa lireta sika kasungura. Ona hiyo ndio kazi yako. Tominyoke no baremereria. Aso kwamerania kuliko bekire bosyo bwaito. Na kurigeria Yesu omuchaki no mwikirania bokwigena bwaito. Bibaga lyo mogoko oyo obege tubusibwaye akaremereria omusalaba na gochaya obosoku era niga ikaransete ensemo ya bulyo yekerwo kyobonene kenyesa isato gaki morengereria mono ere oyo remeretie oboengereri buno obwo bokorwa asaba nyine ebibe igoro yaye ero monyene timocha kwebutokania na gukwa emioyo ya ino. Kaka tindaranditi ikira abugo tindakwanitie nchini ono sadaka na moyo wako ili Mungu akubariki. Toa ndugu toa. Ono karunge sadaka na abarandiri karunge sadaka. Karunge sadaka. Iye kesomba mangana. Keso. Toa ndugu toa na moyo. Toa. Karwe naende karwe asomo nene karwe. Utalindege kabu muntu mere sataka. Ararandiri. Karwe. Nimetuma link kujeni kwa show. Ntebi ngonga yuke bwatirete. Ebi somba manganambira. Somba manganambira itiango te. Mchuga. Nabaire tenda soma chi meanwhile anda soma nguchi SMS chiraiga karamba ganyete. Naikire kurwa Nairobi West ngakika kambia mata bonari Rosi Ndege tuned Lady wa kwanza karibu Faith Nyasaka wa pili Tabitha Moitui nice sermon, thank you so much and may God bless you. Asante. Nicholas George Esabatengia yakuru kwa Irini nimeanguka hapa una kutoka diaspora. Happy Sabbath to my family.
igotoka aria nyaboterere ondanya boigo neng'ora ebaikere ase okumusiria baba Esteri mageto kae pole emirundi eki hi tuko salama. Lilian Muhambo, I'm blessed. Thank you. Gertrude Nyamari, happy Sabbath. Thank you so much. Yuneta Gesare, happy Sabbath. Thank you so much. Willy Nyambane, happy Sabbath. Elizabeth Isaboke, tuned mpaka mwisho. Asante. Omariba DCDC from 001, account ya Joho. Asante. Rosi Ndege, hapo umesema ukweli. Emily Ekibi blessed watu imende. Karibu sana. Mary Neema, tuned. Elizabeth Isaboke, Glory Muliro, Nero Teto Watero, kunare gukwana haria. Evalinda and show, happy Sabbath brethren, asante muntu musaja, happy Friday kaka, tikankwanie, abakubwati Elizabeth, Raphael, Stella, Moms Queen, ka join, abande ponsi ba KHTV, that is Kisi Hot TV, asamba ntegerete bono mogoroba, site ga abarwanerere. Haya. Mata bona rigurore muriro ndia meimba miaka ilioliwa na nzige pia mono asoko ng'yoria. True, giving up is very easy but regaining is a process. Irene. Asante. Zipora Nyabuti, happy Sabbath, be blessed. Asante. Felicitas Yomari from 974, happy Sabbath day to everyone. Thank you. Penina Kwamboka, watching from Nanyuki. Okay, bantu lero mbaligoja show. I've given a link. What is happening really? Kujeni kwa show bana guys. Wasensia kanga ndakora. Nsie ke kanisa ngenda njikora. Willy Nyambane, amen. Akoro kwa mwenda zake. Happy Sabbath brethren. I wish you all the best. May God bless you as you enjoy the Sabbath. Asante. Montomo Sach. Eke kia mangana kaka. Yes, una woman. Vanis Kirubo. We can do all things through Christ who strengthens us. Happy preparation day, brethren. Asante. James 4 verse 8. The Bible says, Tomo ikange, nernato ikange. In Elizabeth Isaboke. Powerful message there. List Akurukulista Onyancha. Amen and amen. God will always protect us if we trust and obey faithfully. Amen. Musa Juma, watching from Nairobi, the Kondani. Okay. Olivia Nevi, happy Sabbath, kaka. Montomo Sacha, Vaitabira Maiga, pray for me, not feeling well. May the Lord bless us now and forever. Amen. We pray for you and you will be well. Mungu atakukumbuka. Ngoyo. Doreni Kwamboka. Asante. See your message here. Thank you. Lilian Nyarombe. Thank you. Happy Sabbath. Thank you so much. I see you here. Happy to you, CC. Okay. Okay. Happy Sabbath to you and all comments. Asante. Ngoyo Jackie Mukwa. Amen. Barikiwa sana. Watching from Menosora. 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 Hi. Susan Muramo Goy. Happy Sabato. Kai. Rwanda mbali digo just studio. Sine link yetari kokora. Let me repost again. Traora nyene link yetari kokora. Yes. Join us. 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 Join us via this link. Okay, I've sent a link. Just come to the show. Sila rawanto bade the testimony. I close. Otherwise, marande iye sani ramba sabera mwanda kura. Bwana asifiwe. Waombea mwende kulala. I'll pray for you. Anjiti anda ati mukambaka nyabona.
kanisande bona akorire gosaba. Okay. Afari Nyakundi. Happy Sabbath, brethren. Nawapenda nyote amo na bana bamo onto musacha na itabire ama iga ombia mono guruga iga amonastera no mus queen. Okay. Nyangi bono ndiye kare. Afari nyangi ndiye kare. Manyeti. Nyangi njira mutarande no amo na kombisa. Manyeti. Kana wijikorera masakume lakini kaangu chimanyande. Okay. Yani nara ndi baka abantu baba goche show my friend ndo chenga tubwato audience ene na enyinge but it's like abantu baisanikira na marandi yote gato sabe kaka to sieke ngoli goto sabera for 20 minutes pal mtu atuombe amarandi gaisana atutaki kuongeza abantu bagendeka sadaka yaro mutum mm. Okay, namba ya sadaka yu 0700169444 0700169444 onto musacha eyo enamba eyo no abantu by the narandire rokoranga people tired nini ne ime happen kwani I don't know sijui why are you not joining inki linki yangire sijui what is happening people are not kama imekataa tuombe tuende kulala sijui koranga tina network yangire network yanere bobe what is the problem I don't know kama imekataa kujoin from your end muniambie so that I finish okay I don't know it's like imeka weka huo wimbo wa Gloria Muliro hapa siwezi weka wimbo my friend copyright cannot allow us ote tusiekirwe channel bwana materna rota beka iga remember this is YouTube and Facebook okay Facebook can allow but again inyoranga to live YouTube so it might not happen netukurangiria omonto oyo mato sabere we finish the show abantu bagenda kurara enara ndi baka abantu baisaneka mishi ke ngoyo kuoga iga kai abana ubogire bobe omonto atosabere ga ochire oye mishi bado kwa kelele mingi mishi bado kwa kelele mingi Eya manyo swati yagenda mishi
Misha, unmute your mic, eh? Tusabe lyo. Good. Esabato kore show. Abantu baikota. Biamole. Beyande nje. Sabe Nyasaye tata n'umuyo tuikiritinga kiechiga chiamarogo banonye tubwate eriogi Nyasaye norora tenena na intue ekera eriogi rigokoruga iga ni kinyume na ipinga katika jina la Yesu. Tunapoanza show, Mungu simama na sisi tunapoenda kuanza kipindi chetu cha nyimbo, kwa karibu na sisi katika Kristo, naomba na kuamini. Amen. Je, nako sabato kore na ndo kwa sabato chake. Abagenimbwata abange. Okay, sawa. Haya, sort out hapa again. Network imekataa. Network error, please. I don't know what's really happening. Somebody. Abantu barabange rero koranga sijui. I don't know what's the problem. Network ya bangire tumanyiti. Ile monyere ekuwa metepi. Imekataa kabisa. Vile chatata ketie show yagendera, I don't know. I don't know. I see we have a lot of people. Keep sharing the show. It's like network imekataa hapa, by the way. Network imekataa. Network imekataa. Good night, guys. Let me wish you a good night. Keep sharing the link. We need more subscribers. We are heading to 100,000 subscribers. Network yangiro from your end. I think that is the problem. Tuwata banta banga but network imekataa. Let me kiss YouTube tuwata 30, tuwata bantu balenga 38. Kisi Hot TV, Facebook tuwata bantu 42. So that's a large, over 100 people watching, but then it's like link imekataa. Link iko sawa. Link iko sawa na siwaoni. I don't see you guys. Siwaoni kwa I don't see you guys here. So kama siwaoni na link iko sawa, maybe I don't know. Kama link ingekuwa sawa, I could have seen you here. Sinara iko ngoro kimoko beke laini ya ikekera kwa click link, kuna mahali mnaweka laini hapa. So it means it's not really working fully. It's not working. Father, we thank you. We give you the glory. We honor you tonight. We thank you because you are mighty. Thank you for this day. Thank you for your blessings the whole week. You are our Ebenezer. As we begin the Sabbath, we pray that God, you be with us. The long night, Lord, we pray that you be with us. Those working right now, Father, we bless them onto your hands. Let your glory and honor come back to you, Jehovah, tonight. We thank you because of everything. We thank you because of this show. We thank you because of everyone who is watching, Lord. Give them strength and give them hope. In Jesus' name I pray. Amen. Good night, guys. See you on Monday.